Normalde insanlar öksürmez. 8 haftadan uzun süren, yani 2 aydan uzun süren öksürüklere biz kronik öksürük diyoruz. Burada da önemli olasılıkla postnazal grip veya sinüzitler, astım, reflü öksürükleri, kronik bronşitler, bronşektezi dediğimiz akciğerin hava yollarının anatomik olarak aşırı genişlemesi ve sekresyonları ve bazı özel bronşit tipleri var. Mesela alerjik bronşitler, bunlara eozononik bronşit deniyor ve tabii bazı antihipertansifler öksürük yapabilir. %5 olasılıkla kronik öksürüklerde kısaca bahsetmek istediğim kanser aklımıza gelmedi. Yine bazı parenkim akciğer hastalıkları, sarkoidoz gibi, sol kalp yetmezliği, aspirasyonlar, dış kulak yolu ve tonsil hipertrofileri hastalıkları ve çok nadir olarak da psikojenik tik dediğimiz öksürükler olabilir. 3 haftadan kısa süreli olan öksürük büyük ölçüde viral etiyolojiyle ilgili, yani viral üst solunum yolu enfeksiyonlarıyla ilgili. Viral enfeksiyonların biliyorsunuz halihazırda elimizde bir tedavisi yok. Yani bu COVID de dahil olmak üzere diğer grip benzeri flu dediğimiz ve diğer rinovirüsler, diğer bazı respiratör virüsleri biz antibiyotiklerle tedavi edemeyiz. O nedenle bu hastalarda genellikle semptomatik tedavi, efedrinle ilaçlar veya ödem giderici ilaçlar, bazı işte halk arasında kullanılan ilaçlar var. Mesela bal öksüre iyi gelebilir veya kahveyle balı karıştırması gibi. Bunları anne babalarımız yıllardan beri uygulamakta. Ama bahsettiğim gibi akut öksürüklerde, viral üst solunum yolu enfeksiyona bağlı öksürüklerde biz antibiyotik kullanmamaya çalışıyoruz. Çünkü bu antibiyotik mikropların antibiyotik hassasiyetini azaltıyor ve rezistansın gelişmesine yol açıyor. 2 aydan fazla, yani 8 haftadan fazla öksürük varsa ön planda astımı düşünmek lazım ve bunun tedavisinde de astım ilaçlarını vermek gerekiyor. Reflü genellikle düşünülmediği için atlanmaktadır. Uzun süreli kronik öksürüklerde reflü tedavisi vermek lazım. Yani tedavinin başarısı için reflüyü düşünmezseniz tedavi edemezsiniz. Bu hastalıklarda nedeni ortaya çıkarmak ve tedavi etmek doktor açısından da oldukça zorluk arz ediyor. Öksürükle gelen hastaların %80'inde sadece bir neden yok. 7'den fazla neden var. O yüzden hastalarımız eğer verilen tek tedaviden fayda görmüyorsa başka nedenlerden dolayı öksürük olabileceği için tedavi çeşitlendirmek gerektiğini söylemek isterim. 4 haftadan fazla süreli bir öksürüğünüz var. Kontrol altına alınamadı öksürük. O zaman ileri tetkik gerekir. Doktorların tüberküloz açısından, astım açısından, akciğer kanseri, bazen HIV dediğimiz AIDS açısından bile hastaların takibi ve tetkiki gerekmektedir. Kronik öksürükte, 2 aydan fazla olan öksürükte tabii bazı diğer ek tetkikler var ama bunlar bronş provokasyonları olsun, bazı balgam tetkikleri olsun, bazen balgam egzolojisi, hatta bronkoskopi dediğimiz trakea bronşal sistemin görüntülemesine gidecek tetkikler dahil yapılabiliyor. Kardiyak nedenlerden dolayı eko, reflü nedeniyle bazı mide bağırsak grafileri veya pH monitorizasyonları, esophagus manometre çalışmaları ve ben genellikle öksürükte gelen her hastada yüz sinüslerini yani sinüzitin, kronik sinüzitinin de görüntülemesi için tomografi istiyorum. Kronik öksürükte önemli nedenlerden bir tanesi reflü. Bunu tekrar özellikle vurgulamak istiyorum. İkinci basamakta yani bizim gibi hastanelerde en sık neden yağma ve vejetasyon dediğimiz ağza yemek gelmesi, acı tat duymak, metalik tat bunlar çok sık oluyor. Asitik reflü olabileceği gibi non-asitik yani yanma veya göğüste bir özellikle göğüs kemiği altında bir yanma olmadan da reflü olabilir. Genellikle reflüler yemekten 10 dakika sonra meydana gelebilir. Postprandial dediğimiz yemek sonrası yanmalar yarım saat veya 1 saat sonra görülür. Bazı yiyecekler, limon, çikolata, alkol veya kraker gibi sert yiyecekler reflüye yol açabilir. Yatağa yatmakla veya öne eğilmekle reflü şiddetlenir.
Uykudan uyandırmaz. Fakat sıklıkla yataktan kalktığında olur. Ses değişiklikleri metaktattan daha önce bahsetmiştim. Öksürük esasında öyle masum bir bulgu değil. Yani bir sürü komplikasyona da yol açabiliyor. Özellikle yaşlılarda şiddetli öksürükler bayılmalara yol açabilir. Yine göz kanamalarına yol açabilir. Kosta kırıklarına, osteoporoz veya kemik zayıf varsa kosta kırıklarına yol açabilir. Akciğerde gül veya bileklerin patlamasına, yani hava boşluğuna, akciğer toraks boşluğuna hava girmesine yol açabilir. Bazen bel fıtığı veya işte ingral dediğimiz kasık fıtıklarına yol açabilir. Yine idrar kaçırmalarına yol açabilir. Sosyal dışlanma, evde işte evliliklerde uyumsuzluğa kadar gidebilecek e, komplikasyonları var. Özellikle hastalarımıza şunu söylemek istiyorum. 2 aydan fazla uzun süren öksürüğünüz varsa bu nedenin mutlaka araştırılması gerekir. Bizim öğrenciler öğrettiğimiz bir cümle var. 40 yaşın üzerinde sigara içiyor, öksürük ve kanlı balgam var. Mutlaka bu hastanın kanser yönünden araştırması lazım. Geçenlerde işte 50 yaşlarında bir hasta bu şekilde geldi ve maalesef biraz semptomlarını göz ardı ettiği için ileri derecede bir kanser tanısıyla karşılaştık. Ama tedavisine başladık. İnşallah her şey yolunda gidecek.